Шудонлэн куронъёсыз огшорыесь, вань капкаос отчы гол пыртыны клюшкаен гинэ яра. Гын сапеген хоккей шудонлэсь катъёссэ валэктэ судья. Дэри ёросын тол элькун гуртшудонъёс туэ выль сямен кутскизы. Нырысьсэ Удмуртилэн командаез тол фестиваль ортчытэмын вал. Отчы Удмуртиысь ёросъёслэн но каръёслэн тӧрооссылэн, кун тӧрлыкысь но кун ужъюртъёсысь кивалтӥсьёслэн ньыль командаоссы пыриськизы. Котькудаз быдэн 15 адями. Нырысь ик кивалтӥсьёс гын сапеген хоккей шудӥзы. Вормисе элькунысь гурт возёсъя министрлэн Ольга Абрамовалэн командаез потӥз. Малпасько, что со тунсыко, серемесгес но дыр командаен ӵош кызьы быгатӥськом шудыны и возьматоз мукет паласенгес, ог-огмес ми адӟомы, кызьы быгатӥськом командаен шудыны, кызьы быгатӥськом пасъёс лэсьтыны, кызьы быгатӥськом гол пыртаны. Со ваньмыз милемыз огазеяныгес кулэ дыр, соин туж тунсыко. Озьы ик Удмуртиысь кивалтэтлэн ёзчиосыз но ёрос но кар тӧроос пӧйшуран куасъёсын эстафетаен ӵошатскизы. Вань кивалтӥсьёс огдырлы вунэтӥзы кадь, кин луэмзэс. Та радэ йӧскалык политика министрлэн Лариса Бурановалэн командаяз пыриськисьёс вормисьёс луизы. Удмуртилэн командаез огкылысь шуыса возьматӥзы гозыез кысканъя ӵошатскон но, но котькуд ӵошатсконын одно вормись вань. Татын тужгес но шӧртчи луиз министръёслэн командазы. Туж умой, ми туннэ нырысетӥ пол потӥм спортсменъёс пӧлы. Тӥни та шудонъёсын ми али луомы учкисьёс гинэ ӧвӧл, ми сыӵе умой пыриськиськом со тӥни та туж шулдыр, туж тунсыко ужрадэ. Кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов ӵошатсконъёс туж умой сямлы кутскон сётӥзы шуиз. Та уж одно азьланьтэмын луоз. Ӝыт Завьялысь ёрос стадионын гурт шудонъёсты сӥё-дано усьтӥзы. Игры в нашей республике носят уникальный характер. Для этого есть очень много причин. Это и создание, и обновление объектов спортивной инфраструктуры. Это и новые связи, новые дружеские спортивные связи, и, конечно же, рождение новых имён. Соин ӵош тол элькун гурт шудонъёсын сюрслэсь трос спортсменъёс тямыс амалъёсын вожвылъясько. Туннэ нуналлы утэ медальёсъя азьмынӥсьёс — кузёос, Завьял ёрос. Вероника Ваулина, Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс».